Dec mon dec, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijjar ziyán news eriya. Foila cúrur mazé de asé news hísafe Bormar bútoror news. Bormar military council e hoddin age yó tará de asé statement nelaiyóre ze taráre fáñcir hókum fúnaiye, taráre ittar fáñci diya no zaibo en hoiyé. Lekin en hoónor tarfor din binna de asé fáñci diyóre sair zonor de asé, sair zonore fáñci de félaiye de yían. Sair zonore fáñci de félaiye de yían de asé news or mazé clear goríyóre aiccé. Tóile Reuters news e hoódde ki Myanmar, Bormaye de asé tóile héing gorí félaiye sair zon maincóre. Tóile sair zon democracy activist drawing condemnation. Tóile fáñci diyé de éçe bútore figure hísafe former lawmaker. Agor de asé NLD r, e de asé MP ókkol asé. Activist has been sentenced after the closed door trials. Closed door trial goríyóre taráre sentence donor baade, death sentence, mani morar fáñcir hókum fúnanor baade taráre fáñci karjokom gorí félaiye de yían de asé clear gorí aiccé. Tóile ehón United Nation or de asé Myanmar Right NGO ziba asé tarar torfóttu furafuri de asé yíanore muzammot goijjé. Ehón aró 100 foijjonto manúic de asé death sentence, mani mari félaibolla, fáñci dibolla, héndilla toiyari goijjé buliyóre news or mazé yíano special de asé Right NGO ziba Bormalla asé, ibar torfóttu yíanore clear gorí hoi deháiye. More than 100 and death row en hoiyé. Similarly, the combats Amnesty say, Amnesty International e hoiyé de ki, 100 foijjonto de asé combatant goríyóre Bormar Sura Kangarut Tarayung me de asé fáñcir hókum fúnaiyóre anti-regime activist ókkolor uore de asé fáñcir hókum fúnadde yían de asé bekanuni hoiyé. Tóile it is said on Monday, speaking the widespread condemnation on the Southeast Asian nation. Bas, tóile Southeast Asian nation ókkole, ASEAN dec ókkole yó de asé yíanor uore condemnation goijjé, sair zonore fáñci diyé de yían. Tóile sair zonore fáñci diyé de manúic iín de asé beci bala activist ókkol ar de asé. Tóile aró de asé news or mazé hoódde ki buli hoilé, the next mornings all four prisoners. Sair zon ziín niki ziyólor mazé accíl húdi ókkol ze taráre fáñcir hókum fúnail, were hanged, mani taráre fáñci de félaiye in the prison, mani ziyólot, prison ground, mani ziyólor bútore. Tóile taráre Yangon de asé Timping de asé hoborstánor mazé tarár dead body re edin aní garai félaiye de yíano news or mazé clear gorí aiccé. Tóile aró hoódde ki buli hoilé tará de asé ziínore the plans, plan goijjé de taráre de asé international condemnation or two UN expert. Tóile ér bútore figure hísafe Tommy Nyu hoódde better known Jimmy, former lawmakers, hip hop artist Peziato, Global News Light of Myanmar newspaper e yíanore publish goijjé. Tóile ítarare Tazin Nai Ong hoódde the wife of Peziato, ye de asé aijjó foijjonto añár beçare maijjé de añáre de asé honó information no de, en hoiyóre hoiyé. Tóile ekena guccíre taráre de asé honó ekkán hóbor no de de yíanore clear gorí hoi deháiye taráre fáñci de félaiye. Tóile Bormaye uottú duniyaire eddoilla level der, iínore de asé ittar fáñci diya no zaibo en hoiyé, lekin untú tarfor din binna loi zai taráre fáñci de félaiye. Tóile yían ekkán dhor crime gorér, Bormaye de asé aró 100 foijjonto manúicore de asé fáñci dibo buliyóre Amnesty ye hoór. Ar de asé Right NGO Bormalla buli kuzuli ziín niki asé, tarár torfóttu yíanore clear goijjé. Tóile hísafe iínore basaibálla tará de asé kucíc gorí zaibo, ASEAN decóttu yó furafuri condemnation gorónor baade yó itaráre fáñcittú de asé fáñcir hókum no fúnaibálla hoónor baade yó military ókkole bola zuri fáñci de féladde yían bekanuni. Military spokesperson did not answer call seeking comments. Military r honó spokesperson e de asé honó juab no de, taráttu sual ókkol goijjé, media ókkole honó juab no de en hoiyé. Tóile Bormar foreign ministry ttu ICJ r ziyán decision yíanore tará for nengkare wonji tana Bormar ítarar torfóttu statement nelaiyóre ICJ ye ziyán ekkán decision loiyé Bormaye keéngowa goijjé dé, iínoré tará reject goijjé dé, yíanor mazé tará ferecani zahér goijjé, ferecani óiye dé yíanoré hoiyé. Tóile Bormar yar bade yó tará hoódde ki añára mukabela gorí zaiyum, ICJ tará yó hoódde yíane, yían kabba tará yó yíane de asé decision ziyán loi yíanor uore añára mani zaiyum en hoiyé, ítara mukabela goríbou yían hoór. Tóile yar bade ar ítarare attend óite diyé dé, ICJ court e tarare éçe de asé uçíbolla diyé dé, yíano tará de asé, yíanor mazé tará ekmot hoiyé. Tóile ehón tará mukabela goríbou, yíano hoói deháiye. Ar Bormar naingkare wonji tana ítarattú ehón fura world community beggún zettór mazé Rohingyar favour or mazé ICJ r decision ore welcome gorér, time ibár mazé tará ferecani nogoillé keén óibo, tar, e hísabe tará ekkán statement nelaiyé dé, lekin yar honó ar kessú no. Tóile yíanor mazé Rohingya ókkolor de asé insáf ódde, Rohingya ókkolor justice hañsé aiyér dé. Tóile ICJ r mamela, International Court of Justice or mamela de asé zendilla genocide declare óibo, endilla ICC ttú ankorib time ot, International Criminal Court ottú ankorib time or mazé tará, hé tará zoldi ekkán tará de asé warrant nelaibálla kucíc gorér, tará de asé furafuri tarár investigation tará ziyán goijjé, yían de asé furafuri hótom ór. Tóile tará warrant nelailé mottor Interpol Bormar military ókkolore dóitte baza no tákibo. Yar bade de asé Argentinar court, Boruk odde, Borukor president Tunkin odde, híbaye sóuwa Rohingyar maiyafua loiyóre Argentinar court or mazé rape goijjé dé odde, murder goijjé dé, iínor document loiyóre, zibá niki investigation ibá de asé fúlle age soler, ibár mazé yó Argentinar court e de asé ankorib time or bútore warrant nelai dibo, military ókkolore dóribolla, endilla hañsé aiyér time. Tóile step by step zar, tará de asé ankorib time or bútore, tará yó de asé decision loiyóre, tará nelai dibo. Tóile yíanor mazé Bormar NUG government, National Unity Government, ítara furafuri de asé. National Unity Government hoódde ibá háwar government no. Híbattú territory asé Bormar bútore, ehón Sagaing odde Mogwai mazé tará 80% zaga tará control ot loi félaiyé. Tóile already foittó din Sagaing or mazé Bormar military ókkolore murder gorédde, keéngorí murder gorédde tuáñra dekór. Tóile PDF Generation Z zodi Bormar military ókkole híng dedde óileyo, fáñci dedde óileyo, lekin tará hoódde ki añára dhoraibár nái, añára honó fright no gorír, añára continuous, añára de asé trust building, zibá niki nizor zatottú koumore, Bormar decóttu ókkolore dibolla, inclusive democracy re anibolla añára kucíc gorír, ibálla añára ham gorí zaiyum boi. Tóile military hoódde tarár gúm haram tará gorí félaiyé. Tóile ankorib tará de asé already step by step tará down ói zaibói. Endilla rastar mazé ói zar. Tóile ehón ziyánor uore discussion goijjum eriya, ARU hoódde ibá, zibá 2011 or ARU, ibá Rohingya koumor mofadolla banaiyé dé ARU. ARU honíkkar personal ARU no. ARU OIC ttú lekí no de dé, Wakaruddin mori gilé goi, Wakaruddinor bái DG óibo, en hoiyóre honó lekí no de, taráre miras no de. Ibá fura Rohingya koumolla diyé dé. Tóile ibár mazé Wakaruddin mori giyé goi, tóile ARU r Congress ottú, taráttu de asé, fura koumor de asé activist odde leader ókkolore dhakiyóre ARU r ehón noiya DG selection goró, election goró, hoó foittó dé. Tóile yían no gorí nizor family DG, tóile sur gorí óde dé, zendilla Wakaruddin aigiyé goi, endilla goríyóre Rezauddin ó sur gorí aigiyé goi, honíkke legitimacy no de. No OIC ye legitimacy diyé, no Rohingya ye mandate diyé. Rohingya ye mandate no de. Ibá ze honíkke hotá hoór, honíkke mandate no de. Tóile ibá nizor de asé duwá uggwá maincór de asé favorite hísabe tará de asé bolod goru gura fán guraiyóre Bangladec loi zar, ikká loi zar, tóile ticket di di en goríyóre loi zar dé, yar ar kessú no. Tóile Rezauddinor ibá ARU no to ibá. Rezaudinottú hoó foittó dé, ó Rohingya koum ókkol, ibá zodi bála manúic ódde óile, tuáñra aiyó ham goró, ARU r mazé goliyóre, ARU r kanun motafek beggúne zare de asé zimmadari bana, zare de asé bút diyóre elected goré ibá ARU DG hísabe ói faribó. Tóile añár bái mori giyé goi, añí DG bononnan munaseb no, en hoó foittó dé, ibá insán óidde óile. Tóile ibáttu insaniyot nái. Bangladecor mazé ham gorér buli hoiyóre ze tará hoór, Bangladecor mazé honó ham no goré, zero ham no goré, honó ekkán ham no goré. Tóile ehón háli de asé Rohingya koumor uore enzam odde, Rohingya koumor uore e de asé ARU luguri besa kina gorór eddur. Tóile etolla ehónor thaimot Rohingya community ttu beggúnottú ARU hoódde ibá sóiyi rasta tanon, ARU r Congress dhakon, ARU r de asé zetukkún agor former member ókkol asé, zetarár advisory endilla dhoóñr dhoóñr, de asé Rohingya koumor ARU re banaibár sót de asé foundation dhaille founder member ókkol taráre dhakiyóre ARU hoódde ibá de asé sóiyi rasta tanon beci zorurot. Lekin ARU hoódde ibáttu legitimacy diyé ze OIC. Tóile OIC r under e zettót mazé ARU ibá Rohingyar ówa foribó, ibá honíkkar family r ówa ói no faribó. Tóile ehón zetará ARU r favour or mazé hotá hoór, tuáñrattú yián buzá foribó. Koumor hók mariyór, koume faito de hók ókkol ín ARU r zoriya ín koume hásil gorí no farer. Tóile bolke duwá uggúa family hásil gorér. ARU logo besa kina gorér. Ticket diyóre. Abu Siddik Arman niki Rohingyar bútore activist. Abu Siddik Arman loiyóre DG, de asé Surha DG loiyóre, illegal DG loiyóre, de asé duniyar mazé visit goron. Abu Siddik Arman hoódde ibá Rohingyar activist ba politician. Ibá tóile etolla Rohingya koumore blame goríbolla do, aró de asé duhaiyór do, sitting e rakíbolla kucíc goródde manúic ókkol, onora húciyar ói zogói. Rohingya koume ehón bekuf nái, Rohingyar youth ókkol, generation ókkole ehón. Añára saidde ki ARU r Congress dhako. Congress ARU r mazé noiya election goró, selection goró. Zibá ó ibá, zodi fura Rohingya koume Rezauddinore dedde óile Rezauddinore tuáñra bano. Ehón koumor mandate sára, hé de asé bafor dinna miras uddé óile de asé bái mori giyói, añí aiccúm, endilla hono agreement nái. Yián óilde Rohingya koumore murder goron, Rohingya koumore de asé goddari goron, Rohingya koumor loi sitting goron, duhai goron, inottu eri diyóre Rohingya koumore sóiyi rasta tano. Aró ekkán hotá, manúic zetará hotá hoór, oinno oinno party ókkole Rohingyar namor mazé party banaiye, Rohingyar namor mazé beggúne party banaiye. Party banaiye de tarár baáre zadde ticket óite tarár de asé nizor party soledde, beggún tarár ze party boinne tarár member ókkol asé, tarár de asé 10 tiya, 20 tiya de asé, macik tiya loiyóre, ín loiyóre, endilla goríyore party solai zadde. Ar ARU hoódde ibáttu ejet de asé account asé, budget asé, ibá 57 country musolman dec, ar de asé ínottu zedún foicá ókkol uçér, ín beggún de asé ARU. Tóile ARU r account ot aiyér. Tóile ín Rohingya koumottú hísab saibor do juab magibor hók bone, oinno gínor no bone. Zetar OIC ye Rohingya koumolla ekkán amanot diyé de, ekkán platform diyé de, ekkán umbrella banai diyé de, yián Rohingya koumor ekkán amanot. Yiánor Rohingya koumor zodi híyanot goródde óile, yiánor hísab uddá juabdehi goríbor, tóile ARU ttu full zimmadari. ARU ttu inor hámaká juabdehi gorá foribó. Ibá ARU r DG, Surha DG bonedde, tarár uore full criticize goríbor fura Rohingya koumottú hók asé. Taráttu demand goríyore hámaká hoibor hók asé. ARU r mazé Rezauddin oddo de asé Abu Siddik Arman duizon no to. ARU hoódde ibá zodi soladde óile, ARU e duizon loiyóre soledde no to. ARU r zodi foicá no hámadde óile, ARU r logo besa kina no goredde óile, million dollar no hámadde óile, Rezauddine kúla hala hoi di faitto de no ne? Ó Rohingya koumor activist ókkol, ó Rohingya koumor mor báiyain ókkol, mor decitta ókkol, tóile mor bái mara giyé, tuáñra beggún aiyó, ARU Congress gorí, ARU gán de asé Rohingya koumor ekkán amanot, OIC ttu banaiyé de, tóile ibá mor family no, en hoiyóre fura koumor hañsé sári di faitto de no ne? Yade duwá tinnwá maincór family solibólla, ticket di diyóre de asé kene Bangladesh loi zar, kene de asé Netherlands aner, kene Belgium loi zar, Belgium loi zar, tóile beradde, tóile kene ya Saudi Arab aiyér. Tóile iín ki? Iín uggwá maincé ticket di diyóre gúradde. Ó million dollar hamadde iín sign goráibolla zaga zaga loi zai, logo besa kina gorodde. Tóile yiánore hono Rohingya koume honodin no manibó. Rohingya koumor bútore hakikot, right path hodiyan sóiyi aijja foribó. Rohingya koumore besa kina bout goijjé, ar gorí no faribó. Koumor youth generation ehón húciyar. Bangladecót zaiyóre duwá tinnwá moloi loiyóre meeting goráiye, Abu Siddik Armane, baade hoóde government e dhaikké. Abododdo document loiyóre proof gorí diya foribó. Invitation Bangladecór government e goijjé de yián. Hono bekar hotá loiyóre koumor bútore propaganda goron, Rohingya koumore de asé blame goron, aijjó foijjonto de asé suk bandon. Rohingyar youth generation ókkol ehón beci húciyar. Hono halotot sán no dibo, eri no dibo, ziba óiba óiba. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.